Башкортостандың милли китапханаһы китапханалар төнө дип аталган бөтәрәсе акциясына кушыла. Һаумыһыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова, программабыздың кунагы Башкортостанның Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхананың матбугат хезмәте итәкчесе Рәзилә Салаватова. Һаумыһыгыз. Рәзилә, шулай итеп, милли китапхана зур акцияга кушыла. Кайһы көндә, төндә китап укырга мөмкин? Гадәттә без инде киске 2 хәтлем укучыларны кабул итәйек, әмма менә безнең 12 шәмбе көнде бөтә укучыларыбызны көтеп калабыз. Рәсми рәвештә сәгать 6-ла милли китапхана майданчыгы алдында безнең тантаналы рәвештә китапханалар төнен асабыз. Һәм үзебезнең укучыларыбызны үзебезнең бүлектәргә көтеп калабыз инде. Шундай матур сара удасак һәм шуны үзенчәлекле быелгы елда китапханалар төне алдыннан безнең шундай азналык бара. Безгә китапханалар гына түгел, безнең Өфе калаһының безгә кушылды милли әдәбият музее, Хәрби дан музее, үзебезнең күршеләр милли музее кушылды. Шулай итеп безгә быелгы елда безнең китапханалар төненә үзебезнең калла булган коллегаларда менә музейларда кушыла бит инде. Шулай ук Язучылар союзы өч көн алдан сара узгара башлай һәм китапханалар төнендә лә саралар узгара. Буларның һәр берһен үзенчәлекле һәр кем, һәр укучыга без ата-әсәләр, балалар бергә килә алаһыгыз. Безнең мәйданчыкта гына түгел, безнең менә дусларыбыз да безгә кушылды бит инде. Улар хакында бәйләнеш тәсилләрендә һәм безнең сайтта тәфсирләп укып, кайда барыгызды төвәл аныклап куя алаһыгыз инде. Көтеп калабыз. Шулай да төп майданчык милли китапхана. Сәгать 6-ла башлана дигән. Нинди саралар көтелә бында? Әйтеп үтәргә кирәк, безнең милли китапхана майданчыгында рәсми асыл тантанаһы була бит инде. Унда ничек башланып китә? Унда безнең күршеләр гафу итһенде, безнең анда әдәрәк шаулап аласакбыз, чөнки шундай байрам бит инде. Оркестр уйнайсак, оркестр сәгать 5-тән 6-га хәтлем безнең кешеләр ишетһен, күрһен дип безнең оркестр дәртле итеп уйнай һәм 6-ла башланып китә Роберт Юлдашевтың моңлы курай тавыштарынан безнең алып барысы була безнең коллегабыз Наил Тәлгат улы Юнусов алып барасак, шулай ук унда безнең тагыла көтелә Дамир Таипов үзенең гаиләһе менән матур безнең гаилә елы бит инде без ул хакта ла онытмайбыз. Дамир Таипов гаиләһе менән чыгыш ясак, шулай ук матур гаиләләр безнең истәле артабан башка бүлектәрдә барасак, сараларда ла буласак. Чөнки быелгы ел гаилә елы һәм милли китапхана 190 ел бит инде. Һәм истәлекле ел димәк. Истәлекле ел һәм халыктар дуслыгы ла һәр бер бүлектә барган сарала сагласак. Бына программаны тәкъдим иттек, карап торабыз. Бында әллә күпме презентациялар, очрашулар һәм башка иң кызыктырганы бында режиссер Булат Йосыпов очрашу. Мөгаен күптәр теләк белдерер бу очрашуга килергә, чөнки әле премьераһы булмаган фильмның күрһәтләсәкме фильмда. Бу фильм күрһәтләсәк, шулай һөйләшү әңгәмә барасак, әйтеп үтәргә кирәк, бу узган елда ла без күрһәттек, фильм кешеләр яратып карайлар инде, сыкмаенча карайлар. Башка бүлектәрдә лә кызыклы ниндидер очрашулар, нимәләр бара бит инде. Әмма ошо Булат Йосыповтың тагыла фильмында без тагыла күп кеше булыр дип көтәбез, киләсәктәр. Шулай ук безнең һәр кем әйтеп үткәнемчә, ата-әсәләргә лә, балаларга ла без караганбыз ниндидер уендар, квиздар, квесттар, әйтергә кирәк, балалар өчен шуны кызыклы буласак, без үзебезнең дусларыбызны Альберт Альфред улы Имамуддинов вәгъдә итте инде, Курсак театрынан безгә спектакль күрһәтләсәк балаларга, спектакльләрдән үзектәрендә һәм шул оркестр, урамда оркестр уйнаган мәлдә курсактар, зур курсактар инде ростовой дип әйтә дөресә, улар әйдәп библиотекага, безнең китапханага сакырып йөрәсәктәр инде. Балалар әгәр шунда инһәләр, безнең 2 психолог үзенең кызыклы шундай семинар, лекцияны узгарасак, күптәр шунда языла инде алдан. Шулай ук әйтергә кирәк, Лариса Абдуллинаның Позывной башкирт дигән китабының презентациясы узасак, шул безнең күләмле сараларның бере. Бына китапханала тагыла нимәһе кызыклы буласак, һирәк китаптар һәм басмалар бүлегендә безнең
удасак экскурсия менә сәгать 6-нан киске 11-гә хәтлем экскурсиялар удасак. Унда безнең күргәзмәләр кергәстә уң якта буласак. Бәләкәс китаптар битендә күргәнегез бардыр. Рус классикларыныкы Хулакка якта безнең Башкортстанда булган күп милләт вәкилләренең китаплары һәм шул ук милләт вәкилләре үзләре буласак. Үзләренең милләтләре хакында, йолалары хакында һөйләп, күрешеп, шунда аралашып, унда Дагыстандан да бар, Суваштарда буласак, бездә Башкортстанда яшәгән милләтләрнең күпселек вәкилләрен күрергә буласак. Тереләһен унда күрәһең бит инде. Милләт вәкилен дә танышаһың да, кызыклы буласак. Бу инде халыклар бердәмлеге елына арналган саралыш. Бына һез әйттегез, кулъязмалар һәм һирәк китаптар бүлеге динегез. Бик кызыклы бул бүлек. Күптәр мөгаен ошо һирәк китаптар һәм кулъязмаларда үз күзләре менән күргеһе килер. Мөмкин буламы? Мөмкин буласак, менә шәхсән шул бүлектең итәкчесе Флюр Шәрифулла улының кирип һораным. Әлбиттә буласак, унда бит инде һирәк китаптар бар бит инде. Әллә касанга язмалар. Улар аерым хаклана, барыһын да сыгарабыз. Әмин итәм, бында бит һыймай бөтәһеләр безнең стеллажга тигәнем. Ниндәйдер китапты һорап килһәләр, мәсәлән, күптәр һорайдар инде, медиктар эргәләп бит инде. Кеше тиреһеннән эшләнгән китаптар бар бит инде. Хәтта 50 ел элек кеше тиреһеннән эшләнгән китаптар бар. Шуларда һорайдар еш. Әгәр дә китапты стеллажда күрмәйдәр икән, һорайдар, бит сыгарып күрсәтәсәк бит дип вәгъдә бирде. Шуңа килегез, нинди китапты тотып карагыз килә, ул хакта белгегез килә, бүлектәге кызлар, егетләр таныштырасак, һөйләйсәк. Бу тотыш тарих шулай бит. Тотыш тарих. 50 ел элек шундай китаптар эшләгәннәр. 50 ел бер үләһәң күп тә түгел һәм бер үләһәң күп менә үзгәргән ошо 50 ел эсендә. Хәтта 50 ел элек кенә әле кеше тиреһеннән китапта эшләгәннәр бик. Бу хакта мөгаен интекләбрәк ошо сарала белердәр димәксез шулай бит. Куркмагыз, хөрмәтле тамашачылар, унда язылган инде ул кеше тиреһен ул кешеләр үзләре васыят итеп калдыргандар инде мин үлгәндән. Әйе, барыһын да һөйләп бетмәйек. Килеп беләләр. Үзендә белһеннәр, әмма бик мавыктыргыс булмакчы. Беләбез, бына әлеге вакытта китапханалар, улар китап укый торган урын гына түгел. Улар хәзер икенче һулыш кисерәте һәңдә була. Бында элеккесе студентлар йөри, элеккесе галимдар йөри һәргә. Нинди урын ул бүгенге көндә китапхана? Китапхана, дөрес әйттегез, элек менә без язылганда 92 ел, 92 елларда безнең бүтә мәгълүмат сыганагы була торган бит китап. Хәзер ниндәйдер шундый вакыт шаукым үтеп киттеләр, кешеләр китапханага йөрмәй дигән фикер бар ине бит инде. Әлеге көндә бар инде дип әйтәйек, шулай хәзер үзгәрә. Булай түгел. Чөнки кайбердә безгә әйтәләр, һеҙҙең майҙансыҡ шундай гөрләп тора, һавантуй һымаҡ, һеҙ филармония һымаҡ эшләйһегеҙ тиҙәр ҡайберҙә. Беҙ быны комплимент тип ҡабул итәбеҙ, сөнки ысынлап та беҙ уҡыусыларҙы йәлеп итер өсөн нимәләр генә эшләмәйбеҙ. Квесттар уҙа мына хәҙер шундай тыуған көндәрендә балалар ҡайҙалыр барып һикерәләр, ҡайҙалыр ырғыйҙар, ниндәйҙер икенсе форматта тыуған көн билдәләйҙәр ине. Хәҙерге мәлдә менә яңыраҡ ҡына 2 класс килде, 33 бала, шуның 36 бала. Бер ҡыҙыҡайҙың, шунан бер малайҙың тыуған көнө булды. Уларға беҙ квест формаһында уҙғарабыҙ. Улар китапхана менән дә таныша, китапҡа йәлеп ителә бит инде, шулай улар беҙҙең китапхана уҡыусылары булып китәләр. Әйтергә кәрәк, уҡытыусылар үҙҙәре лә әйтә. Элекке ниндәйҙер шау-шыулы саралар ялҡытты, балалар үҙҙәре лә китапҡа тартыла. Шуға беҙ һеҙҙе һайлап килдек тип беҙҙе ҡыуандыралар инде. Беҙгә әйтергә кәрәк, уларҙы ҡыуанышып ҡабул итәбеҙ. Сөнки әйтергә кәрәк, мына ошо китапханалар төнөндә тулынса, әгәр ҙә һеҙ йөрөп сыҡһағыҙ, күрергә мөмкин буласаҡ. Китапханала нимәләр бара, нисек беҙ йәлеп итәбеҙ. Мәҫәлән, шул 5 бармаҡ оркестр бар бит инде. Улар да киләсәк беҙгә шул китапханалар төнөндә килеп, улар беҙгә үҙҙәре хаҡында һөйләшеп, акустик шундай концерт күрһәтәсәктәр. Ул урамда булмай, ул беҙҙә 3-нче этажда буласаҡ. Шуға көтөп ҡалабыҙ. Русса әйткәндә, унда беҙҙең движуха буласаҡ. Килегеҙ, танышығыҙ. Ғилми яҡтан да, әгәр ҙә кемдер аспиранттар барҙыр, шулаймы, улар өсөн дә уларға кәрәкле саралар буласаҡ. Әгәр кемдер ярата икән, психолог менән дә аралашып алырға буласаҡ бит инде. Былар беҙҙең китапханалар төнөндә генә уйлап сығарылған ниндәйҙер әйбер түгел. Беҙ даими шундай форматта эшләп барабыҙ. Мәҫәлән, хәҙер беҙҙең көндәр йылынасаҡ, беҙҙең
Яйге уку залы дип атала. Ниндейдер, мәсәлән, ниндейдер сарыга арна без күргәзмә эшләйбез дә, без сыгабыз урамга, күргәзмә эшләп тора үз өчен. Беләктә безнең инәйләр килеп тора, һаван туймак инде анда кемдер теге тиренән нимәләр эшләп күрһәтеп тора, инәйләр буда эшләү серләре белән бүлешә, хатып тора. Шулай итеп без укусы концерт бара бит инде үз урынында. Шулай итеп без үзебезнең китапханага китап укучыларны шулай ялеп итәбез. Ниндейдер байрам аша, ниндейдер, әгәр дә тик кенә торһа, безнең анда яйге уку залы дип язылган стеллаж китаптар менән журналлардан кеше килмәй бит инде. Без хәзер заман менән бергә атларга тырышабыз һәм укучыларыбызны үзебезгә килтерәбез. Әйтергә кирәк, китап укырга, китап укучылар күп. Мәсәлән, шундай безнең актерларны күп йөри. Мәсәлән, улар арасында Хөрмәтулла Газелевич 1982 елдан алып йөри. Шулай. Инде уның яҙаһы урын калмагандыр картотекаһында. Тулып тора инде. Һәм әйтергә кирәк, Мурат Рафиҡов йөрөй, Илсур Ҡаҙаҡбаев ҡыҙы менән йөрөй. Ниндәйҙер спектакль ҡуйыр алдынан улар киләләр дә килеп шул әҫәрҙе нисек бар, шулай китап формаһында алып уҡыйҙар. Уҡыйҙар, танышалар. Моғайын әҫәрҙе генә түгелдер, уға бәйле бөтөн булған мәғлүмәтте. Әммә ниндәйҙер спектакль булһа, мотлаҡ киләләр инде. Килеп уҡыйҙар, шулай беҙ алар менән танышабыҙ, аралашабыҙ, улар беҙҙең сараларҙа килеп үҙҙәре ярҙам итәләр. Йә диктант уҡыйҙар, йә йырлап китәләр. Шундай беҙҙең дуҫлыҡ бар. Бына китапхана ысынлап ул китап уҡыу урыны ғына түгел тип әйттек. Һуңғы йылдарҙа нимә күҙәтәбеҙ? Райондарда әлеге ваҡытта китапхана ул халыҡты йыйыу урыны булып та тора. Моғайын райондарда ла был китапхана төнө үтәлер. Унда нисек ойошторола? Үтәсәк, хәҙер бит инде күпселек китапханалар модель китапханаға әйләнде бит инде. Модель ул нисек, унда килеп индең дә китаптар кәштәләре генә теҙелеп тормай, унда бар балалар өсөн развивайкалар, үҫтерә торған ниндәйҙер уйындар бар, бәләкәс йәштәгеләр өсөн, саҡ ҡына үҫмерҙәр өсөн тағыла ниндәйҙер мауыҡтырғыс дәрестәр, мәктәптәр менән дә бергә эшләйҙәр бит инде. Әйтеп үтергә кәрәк, яңыраҡ Стәрлебаш районында булғанда китапханасылар менән аралаштым. Улар да әҙерләнеп яталар. Улар концертта буласаҡ, уйындарда үткәрәсәк, шундай ғаилә өсөн матур байрам үткәрәбеҙ тип уртаҡлаштылар инде. Димәк, 18 апрель көндө Өфөлә милли китапхана алдындағы майҙансыҡта ғына түгел, ә республиканың һәр китапханаһында ошондай байрам сараһы көтөлә. Шулай итеп, тағы бер тапҡыр иҫкә төшөрәйек. Ҡасан көтөп ҡалабыҙ, ҡасан осрашабыҙ китапхана алдында? 18 апрель көндө 18 сәғәттә рәсми рәүештә китапханалар төнөн асасаҡбыҙ. Килегеҙ, саҡ ҡына алдараҡ килһәгеҙ дә, килегеҙ, сөнки беҙҙең унда оркестр торасаҡ һәм ҡурсаҡ театрынан вәкилдәр матур итеп йөрөйәсәк инде балаларына уйнап, фотоға төшөп. Сәғәт 6-нан 11-гә хәтлем көтөп ҡалабыҙ. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә, уңышлы эш көнө теләйбеҙ һеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Студиябыҙҙың ҡунағы Милли китапхананың матбуғат хеҙмәте етәксеһе Рәзилә Салауатова булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.